Thayũ wakwa wĩna waũni waku Masia, wathi wa Peace, Mũli wasya amen. Amen. Hallelujah. Na kwĩyo twĩke pastor. Nĩ Saturday na kwĩya. Wĩ a very beautiful voice. Yeah. By the way, sana ũkesa ikia kanisa, nenye ndinazia kanisa nũndũ wa chao kana chao. Yeah. Lakini akala metha maitangiwa, suo. Ũnĩ mwaka ũko ĩngĩ matangiwe. Metha maitinda ofisinĩ kwaku maenda ũvoyewa. Yeah. Na wĩtha waikuvoyewa mekwenda. Amen. Menda ona chao? Stano. Menda ona stano. Amen. So, wona ũtangazi wa vicha mwisho. Ndwĩsĩ vatu ũtangaza twakwe. Ndiko na tũtangaze twakwe. Ona ti lazima ũtangaze ũkavika mwisho. No nĩ viungo. Ona ũkwatanĩsye. No nĩkwatanĩsye. We. Na indi ũsi wa ikesha. Ikesha. Si Fridays ningi. Ikesha Fridays. Ehe. Zidi na na Sundays. Iva andũ varumba ũkakĩta wĩtha wĩtavania. You can make a very good preacher. A very good, yes. Na ndio saa mganga mjanja tamtumia kanisa. Na kamtumia kanisa, tamwaliuli. Meta wata, atafuta. Meta waĩ. Akanenela naĩ. Tondũ nĩ Akavalila neza. Tondũ nĩ kwa tungi tu circulate ya tu. Twaliulia. Twaliulia. Neza watendezi twa ndio vile kino sawa. Ukenda but translator. Pezi twatumika awe ya kanisani. Isa no keza kwitha na kanisa waku. Yeah. Ona andũ mayanĩĩa. Ĩĩ. Wĩka kũyĩpanũa, ũkayĩpanũa, ũkamanza vandũ, ũkaka, yani ũkethĩa. Aino mbĩkĩa mbea. Serious. Nĩsĩ nye nĩ ngwene. Ĩthĩ na waku no, ĩla spirit, ĩmwe yũsumbũa. Lakini ũkona spirit ĩsu wathũkũma nayo ĩkathela. Yu wĩthĩa maũndũ maku me sawa. No ngũkĩsya, no ndiĩsĩ malondu makekata. No, na mũno mũno yu amekwĩana. Asu ndiĩsĩ makekana. We need a very serious mũtetheesya. Ũkakĩla sya kwona akaũtũnga nzĩa naku. Yeah. Iye, ĩnĩ londu. Nĩsĩ, pastor, nĩwĩthaa nĩ ĩthe wake wa kĩveva. Ĩĩ. Ũla yu wendaa kũmũconsult. Ehe. Yani, ĩla wona maũndũ maku matendee nesa, ũkamũconsult. Nĩna ma spirits angĩ, ngathi vala pastor ngamwĩa, "Mwaka ũtũvoye." Ũsu nĩwe pastor wakwa. Nĩwaĩle kwĩthĩa ĩthe waku wa kĩroho. Yeah. Na no ũseo kwĩthĩa wĩ nake. So, sũanĩa sana, wĩ wasya mũseo mũno wa ũtavany'a. Thank you. Lakini no kwĩthĩa ndawa kũtũmĩa. Na nĩsĩ mavinda, na mũno mũno mavinda aa ma mũthya, nũndũ maũndũ ala wĩkĩte maingĩ. Nĩ kana yu wĩthĩe nĩwaseũvya mũminĩo waku. Ndwĩsĩ Yesũ ndaĩle ũtoka, by the way. Nũseo ũkethesya. Atwĩsie kavindanĩ ka. Ũkethĩa mũminĩo waku nĩwethĩa wĩ mũseo kwĩ ũndũ wambĩlĩĩlye. Ndwĩsĩ o pasi yaku tũnaisye sinema yaku ĩketha ya mwisyo. Ĩketha hot. Ĩkethĩa hot. Yu nĩ kana tũmainasi kĩu yu kyonthe kĩthũku. Ndwĩsĩ vatwĩkaa watangĩĩwa ũtwĩkaa mũndũ mweũ. Kĩla kĩndũ ĩthaa kyathela. Kĩla kĩndũ kyonthe nyĩtawa. Ũmeki. Ĩĩ, wakyumwa ve pastor navoya nĩ ya kũtangĩĩwa na nye no kĩlio kw'oko navoya ĩngĩ nũndũ nĩnendaa pasi yakwa ya mbovuto. Yeah, yeah. Nũndũ ti nzĩa ngango mũno. Ti nzeo. No choma vyũ. Aye, ti nzeo. Aye, no chomewa iveti. Ti nzeo. Ti nzeo. Ehe. Admit. Ũtindaa naku. Ũtĩsene. Aisana nũmbanangia vyũ. Eka mũtũmĩsano. So, nini nenda pasi isu ĩvutwe. Wĩthĩe nĩ a new beginning. Nĩ a new person. Yeah. Nĩ mũndũ mũtangĩĩu. So, onaku no nendewe ũvoyewe mboya ĩsu ĩtawa mboya ya toba. No nenda ũvoyewe kyaũ? Mboya ya toba. Ĩĩ, mboya ĩsu nĩ kana wĩthĩe pasi yaku ĩla nzũku vyũ. Nĩyathela. Nĩwethĩa wĩ kyaũ? Wĩ kyũmbe kyeũ, wĩ mũndũ mweũ. A new creature. Na yu kuma vu ũyambĩĩsya kyaũ? Ũyambĩĩa kanisa. Yu nĩw'o nĩendesye ĩla ngweka ũtangaza na ĩla ũtwĩka kyaũ, nũndũ onye nditwĩka mũtavany'a one. Ndisĩ na ĩla ũtwĩka kyaũ star, mwanasiasa. Nditwĩka mwalimũ, nditwĩka mwanasiasa. Nditwĩka ndakĩtalĩ. Mwanasiasa nĩnĩminie. Mwanasiasa. Yeah. Yu kwanza ketha nĩ mwanasiasa, alafu mayĩka nĩ ũndũ mekanisye ĩtho. Tũkwĩka news round the clock. Ai, ketha yu nĩ mwanasiasa, na mayĩka nĩ ũsu mekanisye ĩtho. Ai, enge. Anyway, katũlike nthĩnĩ wa ĩkanyo ndiona ũkathelea vaa. Ehe. Ĩĩ nĩ saa 2 mĩthukĩĩsye nĩ kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani kwĩsĩla va mĩtambonĩ ya Athiani FM, etha nĩ ndũ wavingũĩa. Ĩkĩĩthya kana nĩwongelanga volume atĩlĩkĩte nthĩnĩ wa Syũki kĩtindonĩ ũndũ twĩkaa kĩla mũthenya, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwana Kyengo. Yeah. Nĩ jamaa ĩla kũtwa tũmĩtetheesye na nĩwĩsĩ majamaa wesa kwona maitumwa wĩthĩaa vasaanĩtye. Tondũ sano ve vinya mĩthukĩĩsya kwesa kwĩw'a aikwĩa ũmanye kĩveti kĩmbĩkie. Nĩwandĩse kana sio mũwambĩe kĩveti kĩkwĩkie. Kũkuvĩ ona aũme mekwata makĩtaa ũkilya. Maineenaa. Kĩndũ kĩmwe. Nĩla ũkona mũndũũme aineena ethĩaa aimewa, ambĩĩa ũvika mwisho. Avikie mwisho, yeah. Ĩĩ, so nĩwonaniwa kana we ndwaĩsa ũvika mwisho, ndambĩa avika mwisho. Ndaĩsa kũvika mwisho, tiwa? Yeah, nũndũ maũndũ ala mũndũ wĩkaa kĩveti kyake. Ĩĩ. Nĩkyo kĩrisotia ĩ behavior yakyo. Kana ĩ reaction yakyo. Yep. So, no kwĩtha jamaa wa kwamba tueleze story. So, jamaa ũno ena myaka 37. 39. Yeah. Na easya we nĩ mũndũũme na ena thĩna wa kĩveti. Easya ethĩte na wendi wa kũtwaana, ĩndĩ ndonaa mũndũ ũtonya ũtwaa. O ala watina mayĩthaa makwetyu by kũtina nĩ kũ approach. Yeah. Ala wa approach. Yeah. Mayĩthaa mekĩtata. Ala wa approach, ti kũtina. Imwe ndaandĩkĩtwe ũu, ala watina. Ala, okay. Maithaa makwetye wake. Kũtina mũndũ ũla nĩngĩ o ũla kũ approach, yeah. Nĩ aje. Maithaa makwetye wake. Twende coffee. Easya, yeah, twende coffee, twende lunch, kana easya atĩ, na ona twesa kwĩkala. That is now ezotina ũmwe na yĩtĩkĩla. Ona twesa kwĩkala na twambĩanĩa, tũimina mĩĩlĩ. Ndieleawa thĩna nĩ kyaũ. Aka ngambĩĩa ũtala, ala naaĩvaasya nĩ mavĩtyo 10. Aũme nĩngũkũa nde mũsyĩ. Nesisya nonaa nĩilyĩ o nesa, nĩna wĩa, na nĩ mũndũ wa kanisa, nĩ mũtangĩĩe. Ndetheesyai masĩ na Stano na mũikawete ĩsyĩtwa yakwa kĩsevenĩ. Nĩnĩthukĩĩsye nĩ kana nose maũtao. Myaka 39 Stano. Ũyũ sini nĩ mũselee. Nũndũ aisa kwata mwana wa mbee. Ketha mũkakwata kĩveti. Aha, imaanisha mwana ũsu akwatela va 20 we akethĩa ma 40s. Aketha va ma 40s, towards ka 50s. Nĩ mũndũũme by 70, okay, maũndũ nĩ sawa, lakini ndasyaithya. At 70. Ĩĩ, amwe mũkũa. In most cases, nĩ ndia kũsyaithya. Kũsyaithya. Lakini maũndũ nĩ sawa. Ĩĩ. Yani uvute area. Nĩ unavuta area. Kũkũna syĩndũ twĩthaa tunavuta, you don't have to elaborate. Yeah. Nishashikanisha, baba. Nĩ nini? Nesa. Aya. Yo, so, mwana nũtonya kwĩsya kahistoria ko ka ki lineage kana familia. Kana mbetha ve mũtino ũsu wa. Yeah. Nĩ ndiko nũno eke na mũtino ũsu sana ũkethĩa nĩwĩkalĩte na ndũkwata kĩveti. Masi. Myaka ĩkathi mpaka 39, 40. Masi. Na wĩmanya ũũ nĩ mũndũ wĩna wĩa, na nĩwĩsĩ akwa ũla mendete mũndũ ũthũkũma. Masi. Look here, there's a friend of mine, ndĩsĩ kana no atavisi. We look alike. Lana wanakuya nĩ mwalimu wa secondary, kuya mũsyĩ. Ũtaetĩkĩlwa nĩ mũndũ mũka ona ũmwe. Yu nĩ copyright ya mwano. Vako na ve ĩvinda wanengwe in the diction school, nĩ kũkoma na kelĩtu ka school na kakaitavĩthya. That teacher. So, yonania atindaa o approach aka, no ketha mayũlikana. Nĩmekũlika box. Right? Lakini ĩyũ take time. Na nĩ kyaũ kĩtha kĩthĩna sana? No, wavika vandũ, ũndũ nĩ na transfer. Nĩ wavika vandũ, tũilyĩ nake ũkethĩa, nĩ tũkũ avoid ndeto sya kĩfamilia. No, na ũndũ majamaa tũya. Nĩnavundĩisye maũndũ asu va, by the way, wa katano ũmwe. Wĩna mbesa mbingĩ, ndwaĩle ũtinda wĩweta ĩũlũ wa mbesa, wĩ vandũ ve mũndũ ngya. Wĩ mũito, kana wĩna syana, ndwaĩle ũtinda ũyaya ngewa ya syana, wĩ vandũ ve mũndũ ũtakwata mwana. Yes. Wĩ kĩtio family ningĩ. Nĩnavundĩisye syĩndũ imwe vaa, nĩnavundĩisye syĩndũ isu vaa wa katano ũmwe. Nũndũ andũ mo mai manners. Yeah, ti ngwasya ati. Maima mame hati alangi. Yeah. Twĩna jamaa ũsu. Thank you for that. Nũndũ we, nĩmwavoidia kũea ngewa ya family. Which is wende akili, by the way. Is a friend of mine. Nũndũ twati, nũndũ twenza ũndũ ũmwe, kĩng'ee twenza ũndũ ũmwe, ama tuno manene, mpaka kĩsindia andũ. Chengo kũwesile vandũ. Ehe, tuende. Yuko kwa uwi. Jamaa ũsu nĩtwavoidia kũea ngewa ya family. Ati, oh, imwana yako kwanza, kwanza Mwĩĩtu wakwa yu ethi Lukenya Academy. Hapana. You will hurt that person. Na ndejui kana mwĩsa kuona okĩla mbola athi. Amũtie. So, nenda nĩũkĩte ĩ point ya ati, kwĩ andũ me that spirit. Ona kwĩ akwa angĩ me that spirit. Yani ũketha kabisa kabisa ndwendwa. Yes. Kwendwa nũkwendwa Mercy. Look here. As in ũketha mũisonga vaasa. These are two different things. Mercy, ona na yĩthĩa nĩ design ya kuoa mũndũ ĩ kanisanĩ akavoya ũno ũthele, kana nĩ I don't know. Nũndũ la tũnena ĩũlũ wa laini wa kĩkw'o, matatwawa kana matatwana. Matatwana, yeah. Nĩ kĩndũ kwani kĩtatonya kũminwa kwĩsĩla mboyanĩ sitano? Yes, nĩ kana syĩthĩo labda etha nĩ kũthĩnzanwa kwa mbũi kana kyaũ ikathela. Whatever system. Nũmenye nĩ mbĩkalĩla ta ate kawaida nũndũ I don't understand nĩ mũndũ wĩna mbesa ũtona ethe ekosa mũndũ sano. Nĩkw'o ũsu nĩ mwalimu wa secondary. Very handsome. Ĩkana no wa mbesa. Handsome ena mbesa ena kĩsomo. Yu asya, imagine kando na uo ona imũtangie nĩ wendaa kanisani. Look here. Yasya na wĩa. Yasisi ona ailio nesa. O ta Ngai. Lakini o kathenge ũndũ ũtwĩa. Ndasisya. Nona Ngai. Lakini we asya akala watongoza. Na nĩ mbee wa 10. Imagine. Na one thing, wambe kuga. Yasya, ala watongoza onthe nĩmalikaa box. Paingwa mũmũlea. Lakini mayendanga ngiyo, ndamanya kwĩka wata. Yeah. What is that? Na kwenye mwalimu ũsu nguwetu, no nĩ a friend of mine, ndiye ndo mwetesi. Ndiye ndo mwetesi, ta kiseveni. Ewe, nĩ that, nĩ sambuli ũsu wa jamaa ũũ.